Khuazingte tawh ni, a nop cidamte bel, kei zong a nei vet lo ding, ka it ka ngaihte ka mu ding, Zion mual siangtho ah, aw ni khat, ni khat mu ding. Ni khat gam tawh kibawl, kongzingte tawh ni, a nop cidamte bel, gen zong ei vet lo ding, ka it ka ngaihte ka mu ding, Zion mual siangtho ah, aw ni khat, ni khat mu ding. Ka it ka ngaihte ka mu ding, Zion mual siangtho ah, aw ni khat, ni khat mu ding. Cidamna hong pia Pasian tungah lungdam ko masa ing guai. Amen. Topa min phat hang hi. Amen. Tua ciangin ah kum khat sung tawntung hong gualzawhpih in ah, i theih loh kal nangawn ah hong nusiat lo, hong na cing gige Pasian in hong tonpih hi ciang, hong gualzawhpih, hong mualsuahpih Pasian tungah lungdam ko lai ding, khut beng lam ding maw, guai taklam ding. Hei, Topa tawh lungdam kohna khut lam ding ni, phot phot in ah greetings pia phot ding ni. Tua ciangin ah tuni pen hih ci kizau phot ding ni na. Koi ta. Tucing No maw, Tucing No zin mate. Tulaitakin amah zong omna mun panin ah hih thu, hih kum cin peuhmah, amah zong lungnuam kente, ahi zong hoihtak kikum ding hi ci. Kam thaw in bel kha vaikhak mel in ci, ko nung na vaikhak kum ci ni mah. Ina, tua hi takte tuni kum cin, i kum cin pi mawk in, kum khat pi sungah tuni pen a nop pen ni e. Tua hi tak ciang inn lam bang peuhmah bel kum cin ni ni ta khawng pen nupite, papite a kisei dei kei, a kitawng kei dial in ah, ci ni in. Tua hi takte tuni pen a masa in ah kum khat sung Topa'n hong tonpih in maban mang hial ni leh mai kum a ding ap theih nadingin ah Topa'n hun pha hong piak ngei takte, a masa penpen in ah Topa i Topa i biaksa i tak ciangin ah i vekpi khempeuh deih takin ah khatvei khutbetna tawh Topa tungah lungdam kohna pahtawina pia ding ni guai. Ka lungdam hi. Kei a dingin ah tun kha guk cing ta kai ve. Kha guk ka cinna sung ahi zongin ah kum hih ci dan i pai takte a kum hong cing hi mawk e. Tua hi tak ciangin ah budget zia, kumpite dam hi leh budget zia ei ve. Tua ciangin ah ei tapidawte a dingin ah kum khat sungpi pen i kum cin pen tua tuni ah hong cing ahi ve maw. Tua hi takte mai kum pen tua hun tak ciang kum khat hong cing kik ci ni in. Tua hi takte bangbang hi zongin ah tuni pen kum khat thu gen ding hi manin ah hong sau kha ding hi cih pen ka lungsim sungah ka ngaihsut hi in ah. Ahi zong hong sau le zong lah kum khat ahi takte na ci un la, gen nop bel tampi om ahi zongin ah, lawmte pau le gen nop bel tampi tak om ven, ngen ni bel om kei cih dan ah, om kei cih dan na hi kei in ah. Tua hi takte bawng tuni pen i hunte i ciah tak ciangin ah meeting zong nei lai ding a, den ciang hih nop tuamtuam zong nei lai ding i takte ci ni maw. Tua hi takte ahi kei sa in ah i hunte pen hong tom le zong hong tom khan teh cih tua hong gen nuam hi. Tua hi tak ciang tun i hun kipan pah ni in ah, tu sun in ah i lungngaih ding ka deih. Nung nipi ma kipan ah ngaihsun in ah Topa bang gen ding ka hiam? Tua hi takte na tate tawh nangma thu ka zawn khop thei ding uh hong gen in. Tua hi takte kei in ngaihsun in a laisim a tuamtuam i kan tak ciangin ah zong khat veivei khat a ding ah zong na kituak lo thei. Inn lam bangah khatkhatte bang pen penicillin khong kisun in kilem lo bek thei e. Ka nu bang penicillin nam tawh kilem lo bai ve. Tua hi tak ciang tua na mai nak le amah lau lua hi ta. Tua hi tak ciangah zatui hoih khempeuh pia ei a nu na hoih lo thei takte Topa nang nong piak hi ta hen. Hi mai. Tua hi tak ciangin ah Topa Pasian nangmah hopihna a thakin hong ngahsak in. Tua hi teng hopih in ci-in ka thu ngenna tan i ap tak ciangin ah tua tungtawn in ah Topa in ah tuni a gen lian le masak pen hi inteh ci-in ah Topa ka lungsim sungah hong piak hong suahsak pen Johan a lian 4 sungah, Johan a lian 4 a neu 29 panin ah a nuai ciang dong hi napi in ah, a hiang tua sungah pen a bangbang a paipai a om ahih ciangah tua sungah pen ka deih pen a thu dong hi ci et ning in hong gen ni in ah tua khit takteh i deihna la kik leng ci. Tua hi tak ciangin ah Johan a lian 4 a neu 30. Tua khit tak ciangin ah 39 panin ah 42 ciang hi. Tua hi takteh khai tua teng hong sim masa ning ei. Tua ahih manin a khuapihte zong Jesu kiangah a pai uh hi. Tua ahih manin Jesu kiangah a pai uh hi ci. Khatna maw. Tua ciangin ah hong paisuk in ah tua le nungzuite kikal a kihona thu ahih tak ciang tua teng pen ban leuleu in ah 39 en leuleu le. Tua numei in ci, ka gamtatna sa khempeuh hong thei hi ci-in thugenna hangin tua khua sungah om Samaria mi tampi takin Jesu a um uh hi. Tua ahih manin Jesu kiangah Samaria mite a va tun uh ciangin amaute khua ah a tam nadingin kun uh a, Jesu zong tua khua ah ni nih a tam hi. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu thu um mi tampi tak kibehlap hi. 42na ah, tua thu um mite in numei kiangah, nangmah thugenna hangin a um ka hi nawn kei uh a, komau mahmah in a thugen za in leitung mite a hong honkhia ding pa taktak hi ci-in thei ka hih manun ka um uh hi, a ci uh hi. I simkhiat Topa kammal eite tancian Topa in thupha hong piaksak lai ta hen. Kiamna tomno khat deih kik ni. Na thu, thu kitat zai a, mite lakah zong tangam lo in ah Topa Pasian a kipampaih nung, nangman phual deuh tektek in ah a kiang ciangah mite na hopih nop loh leh mite na a muh nop loh zah dong dingah Topa Pasian amah mah nuntakna zong a kilawh a siahuai nu tungah na hopih zia, na piakna kipulak zia, keimah Messiah ing ci-a na kipulaknate thu in ah Topa tunin tua tungtawn na kikum ding ka hih manin kamsiam. Nangmah nang sem ta in. Hih na kammal thupha na piaksa a nungta na kammal in kote a ding khatvei a nungta bek thong kote in pal ngiat ta hen. Tua ahih manin tunin ah Topa Pasian nangmah i nasepnate, Kha Siangtho nasepnate hih na kammal tungtawn hong musak in ci-in ah Topa Pasian hih hun sungah ka hu ka lei ka dangte lok inla, nangman hong zang inla, na tate in kilamthakna pia ni ngei na ding thupha hong pia in ci-in Jesu Khrist min suang khatvei thakin kong kiam kik uh hi, vanglian Topa Pasian. Amen. Hih Lai Siangtho pen i sim ciang guai, Samaria numeinu i cih pen, a thu in ah i thei nalte, thei nalte hi ve. Samaria i cih pen bang pan hong piang hiam ci hi. Ahi zong nidangin hih Samaria i cih pen ci, kumpite a na lei khat hi, sum tawh a na lei ngiat khua khat ahi ve. A na lei ngiat mun ahih tak ciang tua pen Samaria ci-a amah a min a phuah hi ci ni khat. Tua khit takteh tua Samaria kuamah a tengte ci ni, kuate dan hiam cih tak ciangah Babylon sal a pai, tua khit tak ciangah hua Egypt sal a, Babylon sal a pai in ah, tua khit tak ciang Syria state i sal kawmah kum 80 sung cih bang om uh takteh, tua kal sungah a na ciante le Syria state i ngaihsutna naingan hi pri le a dektak a tua tak a sepna mun hi ci. Bang hiam cih leh Judah mi sit nawn lo dingin ah tua munah bawl uh a ci. Tua takah tel lakhia in amau zong hua takah va tengin, tua hi takteh tua Samaria sungate pen a Samaria himhim gam leitang pen nin hi loin, tua gam sungah mi kitawk zau in ah, nidangah Judah ten a ngeina Pasian, a nungta Pasian i biakna zia tua dan hi. Tua hi tak ciang ei pen Passover feast ci-a Paisan pawi a bawlte hi ngei. Tua hi takteh tua bang tua bang hi ci-a zeksak nei a sem ciatciat ten a zi a tate tawh hong kah bia takteh kibawl nawn lo, hong pai tawh hong pai tawh in. Tua hi tak ciang a nungta Pasian thei napi in a gamtat uh le lui a zia tawh a kilamdang takteh Judahte tawh kipawl thei nawn lo ta uh ei ve. A kipawl thei nawn lo tak ciang hih tengah tuate pen bang om hiam cih leh Judahte a dingin ah minam sitte dingin a tuampi khat hong suak in, amaute lawng khat le amaute tawh kisuah le pen mawh nei mi nin hong suak uh hi tak ciangah tua hi takteh tuate pen a ci koih uh ei ve. Tua gam hi ci ciat hi. Tua hi takteh hih Topa Topa Jesu numei nu tawh a kituahna pen koi teng hiam cih leh tua Samaria gam sung Saikhar khua hi ci. Saikhar khua i cih tak ciang bang ci hiam cih leh, Saikhar a kicihna khua ah ci, mi pen sipuai bang dan hiam cih leh zu kihuan hi ci. Zu kihuan in, zu kine ziahziah in, zu kibalak-in guai, zu nekna munah sitai na sa uh hiam? Zu nekna munah ki-itna khong kigen taltal hiam? Ahih kei leh bangteng ki-om hiam? Leiba thangba thu kisut. Tua ni a nong tua cih kisut, a tunglam pen itna, kizahtakna pai kei, a tawpna lam takteh kici ziah, kici giapgiapna le a tawpna pen kinawhkhiatna hell bang piang ta e maw. Nidang a Myo Thawng Do Zamte inn khawng a kigen dan tawh kibat tuak ahi ve. A tunglam pen a nek ma ua pen pua ko ka vai ding uh ci. A tawp tawp lam te nek khit uh tak ciang zan nai 9 nai 10 pawl takteh na ne uh lai-an. No inn ah zong ko kiangah zong tua dan tua dan hi lo hiam? Thawng ciang zan nai tua ci ken hi sang meng in ci dan ci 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 maw. Tua hi takteh Saikhar khua pen zu kizuak in ah. Tua hi tak ciang nawngka sak mahmah uh ahi ve. Tua hi tak ciang a ci ni. Tua khua ah ci, Jacob in ci se, a Jacob cih leh Israel bang hang a min kikhel khin napi, Jacob in na ci si e, hih tengah Lai Siangtho tak hong pawl leuleu ve. Jacob in ci, a tapa Joseph ci se, a tapa Joseph tu a pia, tuikhuk khat om hi ci, tua tuikhuk ah a kivui sese ve tua. Tua hi takteh tua thute gen nawn kei ni, ci ni. Tua hi leh hih nu thu amah i background tampi tak om in cin, a hiang ban khat hong la ning ei. Tua hi tak ciang a hih nu pen Topa Jesu hih khua lamah hong pai in a hong nawk a, Samaria lamah hong pai a hong nawk a, om takteh tua tuikhuk gei-ah Jesu a tut ding hun lian hih nun thei a tui a va tawi hi lo in. Tua hi takteh hih nu tui tawi nop hun lian pen bang hun hiam cih leh kuamah tawh kimuh loh ding a, mi tawh kihokhak loh ding a ut nu hi ci. Bang hang hiam cih leh amah pen pasal nga nei hi ci khin ahi ve. Topa Jesu tawh kituah lian takteh pasal nga na nei khin zo hi ci. Pasal nga nei khin zo in tua a ompih lai na pasal hi kei ci lai maw kai a la le ci zezen ni na ci lai puai hi lai le tua pen a kibehlap maw. Tua hi tak ciang hih nu pen guai pasal nga nei cih sia suak khit takteh pen a tangthu in zong guai a beh le pum u le nau ding kisut kei ding hi leh tuate beh cih bang na e tua khit takteh tua kitei le tuate beh hi ci lel ci leuleu veve. Kuaman i zo nawn lo ding a ciah amah mah zong kithei. Tua hi takteh khua sung a pai khit tak ciang a vak tak ciang zong dongtang kawikawi in mi in tuate khong kiho khin ong in en khin a kici te ve. Tua hi tak ciang dongtang kisai tak ciang a kuamah tawh kiho se kei le ut hi ci. Tua hi tak kuamah muh loh dingin a pai hun hi ci. Kawl Lai Siangtho le King James te ah pen nitak in gen. 12 in gen. Ai a ei Lai Siangtho sungah sun, sun 12 a gen. Tua hi takteh a thu na en le a koikoi pen amau i Judah te tuatna le ei tuatna kibang lo ci ni maw. Hih tengah pen ei a a lakna lian maw bang om hiam? Sun 12 hi ci. Tua hi takteh tuat la le sun kim lian a tuitawi nu pen mite in zingsang a tuitawi hi napi in a tuikhuk hawm khin ding hi cih pen thei napi in a hawm ta leh tua mah pai zaw in a kuamah tawh kimuh lo a teel zaw nu na hi mawk ahi ve. Tuikhuk a tuitawina pen maw. Tua hi tak ciang a tuitawina va pai in a, a va pai tak ciang a sun kim a a va pai pen zingsang a mi in tuitawi a nitak bekin tuitawi hi. Bang hang hiam cih leh zingsang a kidim pen sun in a na kikhol ding a nitak ciang tawi phat ding hi cih theihna bek hi. Nitak a kitawi in kitawi tan suak in kidiah in tua khit tak ciang zingsang te na dim kik hi zel ahi ve. Tua dan in a mite na ngak ahi ve. Tua hi tak ciang hih nu a lian pen hong kilehbulh takteh a nuntakna zong a kilehbulh hon khat om tak ciang hih nu pen a nuntakna zong keu ahih lam. Tua khit tak ciang amah mah nuntakna zong kicimtak in ahi hang nuntakna a nei Jesu in amah nuntakna a pia pan kei kong piak hi ve haw ci a thei pan na kicimtak takpi mah hiam cin Topan na dawn tuah mawk a te tua tuikhuk ah maw. Halleluiah. Topan va dawn tuah se hi. Lamdang sa hi. Topan a va dawn tuah teh nop tuk lu hi. Pasian tawh kimuhna maw. Pasian tawh kimuh tak ciang a Topa Jesu tawh kimuh kiho phot. Tui hong pian cih ngen phot, amah lampang pan a ngen khia. Tua ciang tua tui ngen pa thei hi lecin maw mah kingen zong hi ka ci lai. Tua ciang tuamtuam a paito paito Pasian thu sutpih. Tua hi takteh tua a kiho, tua nang tawh kiho pa pen ci. Jesu in tua nang tawh kiho. Keimah pen Messiah tua na gen pa ka hi hi ci Jesu in. Kipulak. Aw, tua laitakin Hih nu Jesu tawh kiho laite bang gen hiam cih leh, Jesu tawh kihona kei e. A kiho tak ciang bang teng pulak hiam cih leh, Jesu tawh amah pen a kimuh ciangin Jesu in keimah pen Messiah hi ci hi ci. Messiah i cih tak ciang nang pen amau minamte pen thupha pia in ah, a mawhna maisak in, a zawngthalte mah zong thupha pia ding a, tua i tak ciangin ah mite simmawh nuai net, net niamnate a thuakte nangawn zong domto in ah Topa'n a hotkhiat dingte hi ci a Messiah hong tun takte amau kinepna a lametna pi uh ahi ve. Tua i ciang kei tua hi veng aw ci Topa Jesu kipulak mawk e. Tua i takte hih nu nuntakna sungah, a zon a nuntakna sungah amah sun kimah a paisak a nuntak khuasak zia pen deih het lo napi in ah a bawlkhiat theih loh, a paihkhiat theih loh pen Jesu laihsak in na dawn tua hi ci a thakin ah i phawk hong deih ngei. Tua i takte tua banah hong kiho to in ah, tua i tak ciang Messiah pen aman hong genkhian kitel sitset e. Tua i takte ci ni. Jesu tawh Pasian tawh a kituak masasa peuhpeuh pen nidang a ngeina bang lo in ah, Peter te zong Pasian tawh kimuh lian takte, Pasian vangliatna thei a a tel takte, ka lai, nang ka Topa hi ci, nang pen tua hi ci a cih takte, a gun kuangte nusia in ah amah zui uh hi ci hi ve. Lai Siangtho lui sungah khat en dih ni. Jacob hi. Jacob pen nidang in ah Pasian kipulak in Pasian muanpih ning cin pau napi in ah, Pasian kamciam ngah napi in, a hiang Pasian tua zahtan ah Pasian tawh kisuktuah ne kilai nai lo a, Pasian tawh kibuai nai lo a, Pasian tawh kibuai khit tak ciang Pasian tawh kisuktuah taktak khit takte, Jacob pen bang ci hiam cih leh, zan thapai kilai tak ciang hong khai in a cih tak khah lo ahih tak ciangah a khelkawm meksak in, tua munah a meksak ciang a thagui ahi teh deihta mek tak ciangah tua munah a khel kilawi hi ci. Jesu Pasian tawh kimuh takte a khel kilawi mawk hi. Pasian in ama tua ciapteh tangin lawng hi ci hi. Tua hi takte kei pen Pasian tawh kimu hi ngei cih pen a lah ding a gen ding hi ta se kei leh ci. A zite in thei masa hi ci. Bang hang hiam cih leh, zan nitak a thu ngen ding a ci a thu ngen a pai pen, zan thapai thu ngen hong ciah ciah bai kei maw? A zi in thei masa hi ci. A innkuante in thei masa hi ci. Tua hi tak ciang amah mah nangawn in a pai simin bai ahih manin ah, ka lai, a bai ni lo pen, hih ka baina pen bang hiam cih takte a ngaihsut tak ciang Pasian tawh kilai tua mun pan kei thupha hong piakna mun hi cin tua a baina mun pen thei hi ci ve aw. Tua hi tak ciangah Pasian tawh kisukkhate maw guai na en dih ve ua, bai hi. Sia Zem Pau Pun a bang gen hiam cih leh, bai kawm, bai kawm a makai cici ciah se. Tunin bel ken ka genna pau, Pasian tawh a kimu masate, Pasian tawh kimute, a pumpi taksa a ngaihsutna sia mun khat teitei na bai hi hi mai ve aw. Tua hi tak ciangin ah tua mun panin ah ci ni. Hih nu zong Topa Jesu tawh hong kimuh takte bang gen hiam cih leh, a ip ip teng e, tua takte ka la maw? A laisai cin, Messiah hi maw pe cin, tua teng pen aman Jesu in thei khin ahih tak ciangah a theih lam a theih takte bang gen hiam cih leh, a cih nading thei lo, a sungah dim pah lian ahih tak ciang amah pen bangci paikhia pah tingteng in ah, tua pen koi teng hong tung hiam cih leh, dena kong simna Lai Siangtho sungah tua ahih manin a khuapihte zong Jesu kiangah a pai uh hi ci. Tua ahih tak ciangah 29-na, 29, 28-na len leu cin bang hiam cih leh, tua khuapihte kiangah va pai pah tingteng in va ciah kik in, hong pai ding un, tua peuhmah pen Jesu Messiah hi kha ding hi, tua ahih tak ciang hong pai un la, va en dih ni, hong pai un, hong en dih un cin va sam lian ei ve. A sap tak ciangah bang hiam cih leh, ama sapna pen bang dan a sam hiam cih leh, amah mah pen mimawh ahih lam mite theihsa hi. Tua hi takte amah mah zong mawh kisa, mite nuam lo a sak pen, tua a selsel teng pen kua tungah lah kisut thei lo pen, tua hi takte Pasian a maisak lam pen thei tak ciang, ka gamtatna teng khempeuh hong thei, ka mawhna teng khempeuh a thei, hong thei hi. Tua hi takte hong pai dih un, amah va en dih ni a cih takte a thei, Topa kiang a cih takte lawmte zong pen tua pen na sei unsa se hi ve aw. A thakin a phawk ding deih ngei. Mihingte in i sei unsa pen guai, man a kisakna, ama manna hong gen tetek leh, ama muhna hoih a sakna hong gen tetek leh, khat vei pen kigamla thei tektek hi hang hi. Tua sangin nang hong thei pa le kei hong tel mahmah pa tua hi maw ci-a amah i pulak nak leh tua munah mi pen siyung san om hi ci a thakin a phawk uh hi. Tua hi takte hih munah ka gen nuam pen, Jesu tawh a na kimuh khit tak ciang, a selsim teng khempeuh suahkhia in, a suahtak khit takteh, tua a selsim teng tektek hang mah amah a busak mi lakah a buhbukna munte mah a va gen takteh, mite in tua nuamin Jesu kiang zuan uh hi ci a thugen phawk ding hi. Tua hi takteh tuni-in ah ka gen nop pen, khat veivei guai, mi tawh kibat lohna, mi lakah zong i dongtanna zong om khanteh, ahi zong tua munte mah Jesu hong dawn tua hi ci a thugen phawk ni. Tua khit tak ciangin ah midangte tungah tua mah pen mite in na tel theih nading le ka mawhna khempeuh hong tel Pasian om hi ve aw ci i pulak khiat tak ciang, i hoihna sangin ah Topa hong tel zia i pulak khit takteh bek tua in ah mite upna piangsak thei hi cih pen a thakin ah i phawk ding in cih tua nambat pi khatna, ciat khatna gen nuam ing ei. Tua ciangin ah a ciat nihna ah bang om hiam cih leh, tua numei in kamsang, tua numei in ka gamtatna khempeuh hong thei hi ci-in thu gen, a thugenna hangin khua sungah om Samaria mi tampi takin Jesu um uh hi ci. Tua hi tak ciangah Jesu kiang hong tung in ah Jesu mi tampi takte hong um uh hi ci. Jesu mi tampi takte hong um tak ciangin ah Jesu tawh kimuh takte mipite, a khuapihte nangawn bang hong gen hiam cih leh, Jesu lunggulhna hong pia in ah, hong piangkhia in ah, Jesu amaute kiang a tam nadingin kho uh hi ci hi ve aw. Tua hi takteh tuni-in ah Jesu ei tawh hong khawl nadingin kho dih ni. Tua hi takteh ei tawh hong khawl nadingin kho dih ni. Tua hi tak ciangin ah Emmaus khua lampi ah a zin laitakin Jesu pen thokik hi in, nungzuite nih in thei lo. Ahi hang Jesu tawh tonton in ah a tawpna kho in ah, nakpi tak a kho tak ciang amaute tawh nitak an ne khawm ding a tam khawm ding Jesu in mang a, tua ciang hehpihna phat tak ciang mang hi ci ci ciat ahi ve maw? Tua hi takteh Jesu nakpi takin kho hi cih pen i Lai Siangtho sungah mun nih ah kimu hi. Tua hi takteh Jesu pen hih Samaria mite in ah nakpi takin kho ahih tak ciang Jesu tam hi. Tua hi takteh Jesu in ah gelkholhna om loin tua tuikhuk a tawlngapa lel nangawnin, tua tawlnga bek nangawn in ah khua sungah tam theih nadingin mite in kho thei ahih leh tuni-in ah nang kiangah hong tawlnga bang pek dan hi lo in ah, Jesu pen hong tam thei, hong tenden thei ahih lam a thakin phawk ding hiam cih tua gen nuam ka hi. Tua hi takteh Jesu pen tuni-in ah ei tawh hong tamin, i kam hong muk hong tamin, i gamtatna hong tamin, i innkuan sung hong tam nadingin nakpi takin kho dih ni cih tua gen nuam hi. Tua hi takteh Jesu kho dih ni, Jesu kho dih ni cih tua gen nuam hi. Tua ciangin ah Jesu kho dih, Jesu tua khua sungah tam hi. Jesu tua khua sungah tam tak ciang bang teng gen lai hiam cih leh, cina tampi tak dong damsak hi, thu dang tampi tak gen hi ci hi ve. Tua hi takteh nunga i thubulphuh mah bangin ah bang huai zongin ah Topa tungah hingtang kibiakpiakna tawh pai dih ni. Tua hi takteh na lungsimte Topa puahsak un. Tua hi leh ci, tua khit tak ciang bangte a hoih hi a, bangte in thuman hi a, thudik hi a, tua hi tak ciang Pasian bangte tei hiam ci hong pulak lai ding hi ci hi takteh Topa kho in hong tam nak leh tuate in ah eite hong luah in ah bangte in ah Topa lungdamsak hiam cih i thei lai ding hi cih pen tua pen a thakin ah ka pulak nuam ka hi ve. Tua hi takteh Topa in ah bang a deih tam maw ci nong thei nak hi. Lung bang ci dia, khat veivei pen i lungam thei hi. Hih teng bang ci ngaihsut ding ka hiam? Hih ci pen bang ci san ding ka hiam? Hih teng bang ci hong phiat ding ka hiam? Topa in bang hong ci tam maw? Topa hopihna, Topa deihna bang om tam maw ci-in ah zong i nuntakna sung i lungkham hun leh, i lungkiat hun leh, i lungap hun om thei ahih manin ah tua mun lian mah pen Topa tungah i ki-apna tungtawn Topa in hihte hoih zaw hi a ci ahi zongin, Topa hong tam a hong tenden nak leh na dot nak leh Topa hong hilh ding ahihna pen a thakin ah i phawk ding tua ding ing cih tua pen a ciat nihna gen nuam ing. Tua hi takteh Topa kho dih ni. I meeting sungah zong Topa kho dih ni, sam dih ni. Tua hi takteh mailam kalsuan ding khempeuh zong Topa sam dih ni, Topa kho dih ni cih tua gen nuam ing. Tua khit tak ciangin ah thu um mite in ah numei kiangah nang thugenna hangin a um ka hi nawn kei uh a, komau mahmah in thu a thugen za in leitung mite a honkhia ding pa taktak hi ci-in ah thei ka hih man ka um uh hi ci hi ve. Tua hi takteh numei aw, nang gen bekin a um nawn kei ung ei. Tua hi takteh kote in ah ama thugen za in ah ci hi ve. Hai le huai. Topa hopihna i za ngei hiam, i za zel mah hiam? Pastor khat in ah bang gen hiam cih leh, guai ci. Topa hopihna a za zel mi na hiam? Ahih kei leh Topa a hopih zel mi na hiam cih pen ngaihsun in ci. Topa a hopihna, Topa a hopihna a za zel mi na hiam? Ahih kei leh Topa a hopih zelzel mi na hiam? Tua pen ngaihsun in ci. Tua hi takteh i nuntakna sung lungngai kik leng, Samuel pen a nu in a neih khit takteh thungetna tawh ka ngai tak ciangah, Pasian a sem ding man ci a ap tak ciangah biakinn a siampi a en, nawi tawh kikhen khit tak ciangah siampi Eli kiangah va koih lian. Tua laitakin a khasiat huai pen siampi Eli a tate huhau in a kha lamah Eli pen a dawn lai, a bang ci a kiat laitak hi ci ahi ve. Tua hi tak ciang Pasian hopihna zong ama tungah tung khol lo dan ahi ve. Ahi hang a omna pen biakinn hi ci. Ahi zong tua laitakin a Samuel tungah Topa hopihna hong tung a ci ahi ve. Tua hi tak ciangah tua pen ama lupna panin a siampi Eli lupna le ama lupna pen a tuamtuak hi a. Ahi hang siampi Eli in a tua hopihna sapna za lo in a Samuel in a a za. Samuel hong za mawk ahi ve, naupang in maw. Hong zak tak ciangah tua le va pai siampi Eli kiangah hong sam na hiam ci. Oi, hong sam keng, va lum kik in ci. Pai kik leuleu khat vei, nih veina takteh siampi Eli in thei ciang, e, hiah om ing ci inla tua mun panin a dawng in, Topa hiah om ing ci inla dawng lecin tua mun panin a Topa hong kipulak ding hi, hong gen ding hi ci hi ci. Tua hi tak ciang a thum veina tak ciangah Samuel ci kisam kik le tua mun panin a ci ahi ve. Tua laitakin ka gen nop pen Samuel in a sapna, Pasian hopihna za ngei nai lo ahih manin Topa i aw pen ama Pasian aw sa lo kha hi ci a, a thakin phawk ding hi. I nuntakna sung ngaihsun kik leng Topa hong sapna hi gige ding napi khong Topa i aw in na za thei nai hiam, na zak thei nai kei, a thakin ngaihsun ding hi. Nung lam khong khat in zong nung nipi khong khat in ka gen e. Tua hi tak ciangah tua pen Africa gam ah a kigen ahi ve. Tua hi tak ciangah tua pen na khempeuh Topa thu hi, Topa deihna bangah piang hi i cih laitakin, tua le na khempeuh tungtawn Topa hopihna na za takpi mah hiam? Na zak kei le na zak theih nadingin a kisam ding hi ci. Ahi zong Topa hopih ngei nai lo a nang na thei nai lo na hih leh, tua hi leh Topa hopih dan pen thei nai lo ding na hih manin Topa hiah om ing ci phot inla, Topa hong sawl in, hong gen in ci phot leng, tua hi leh kal khat kisam lai kha kei tam maw cih pen i lungngaih ding deih ing ei. Tua hi tak ciang thu khat la khat peuh hong tun tak ciangin a Topa ci a deih tak hang i deih loh peuh mi hong cihna peuh ahi kei, khat peuh hong cih tak ciangin a thu khat la khat peuh hong kicih tak ciangin a zong tua pen na sa lo pah kei ni. Topa hih tungtawn nong gen nop bang om hiam? Tua hi takteh tua hi leh kei bang ci ding ka hiam? Topa hong gen in ci lehang Topa nong pulak ding hi ci hi ve aw. Tua hi takteh Topa in a leitungah bawlsa hih ni le khate tung nangawn a ci hi ve. Topa in thu gen a ci. Tua hi tak ciang hun khat tak ciangin a ci, ken Topa Jesu um keng, kuaman hong gen ngei kei ci a, ni tawm ni tak ciang a cite nangawn in, Pasian bawlsate nangawn in teci pang ding a tua ni mah in a Topa hoihna in tua in a, tua in a hong zem mah hi, tua in a hong gen mah hi, hong kipulak mah hi ci ding uh hi ci hi. Tua hi takteh khat veivei pen Pasian hong hopihna pen aw in na zak pah lian lo hang, Topa in a hong gen thu pen, hong gen nop pen, hong pulakna kammal a tuamtuam zang thei lua hi a cih pen a thakin i phawk ding deih ing. Tua hi takteh Jesu a tam tak ciang a kho tak ciangin a mite in a Topa Jesu Honpa Gumpa taktak hi cih mi khempeuh a ding hi cih tel thei ahih leh tuni in a i vekin a Pasian mai-ah ki-apin Jesu lawnkhak i hih nak a Topa dawntuah mi na hi a, Topa in a nangmah na sungtawng hong tel hi ci a, a laizai ci a na kipulak khiat a na nuntakna ahih leh tua pen kilang ding a, tua bek tham lo Jesu Topa kho a na lungtang sungah a omna ahih leh mite in ka laicin ah Jesu Khazih Honpa Gumpa kei a ding taktak hi ve cin nang tungtawn mu thei ding hi ci a thakin phawk ding hi. Tua hi takteh khualam bangah meeting ah a khauh pai penpen kuate hiam cih leh Tuiphumte hi. Tua hi tak ciangin ah Kawlpi lamahte bang na khauh pai peuhmah uh hi. Tua hi tak ciang Lansong pawlpi ah cin Lansong cih pen amau zadah peuhmah. Lansong hong ci kei un ci, Kawlpi Tuiphum pawlpi teng ci un ci. Tuate bang peuhmah pen bang om hiam cih leh Sia Go Khen tua meeting bawl in, tua hi tak ciang sumpi vai a kigen uh leh sawm ah khat a man le man lote kido pah lian. A kido tak ciangin ah sawm ah khat man lo a, upa semte peuhmah pen kilawm lo hi uh te ngaihsun un, tua hi tak ciang Lai Siangtho in tua ci hi, tua hi tak ciang kei hong khem uh te ci ven, na khem ngam uh leh no thu cih dan a a kikhauh gen tak ciangin a tawpna tak teh cin tua teng tua in sumpi tawh pawlpi no sum bebek ci a, a sumpi sawm ah khat ci dan le a sum ci a, sum mal a lian, a mal bek a hi lian, sum ci tak ciang tua bek a thu gen. Tua lamah ta sa lian a tawpna tak teh bang ciang ci leh Sia Go Khen a mai a om piu pen nang zong tua dan a na ci hang cin Lai Siangtho ta dektak upa pan den hi ci. Den lian ciang lawmpa pen in na kihem seisai na tua ta deihtak a na hi nong man kha lak nong hi ci. Sia Go Khen hihte mi den nading hi lo kisim ding hi ci. Damtakin kem hi ci. Ka gen nopna Tuiphumte val a meeting khauh pai om kei inteh ci. Tu laitak CMBC kong paikhiatna pawlpite mah tuni kum cin uh ahi ve. Nung in ah amau zong sayan sit to kei in ah ci. Tua teng tawh hi in ah tua lian mah hi. Ahi zongin ah meeting sungah songphiat thu meeting tawh a man kei leh tua pa ading tua meeting pen gu hi ci. A pualam na paisak teitei a thunop teitei na om leh tua hong sul zuihzuih ding hi ci. Kain dan in ah mun khat teitei teh mi thak hong suaksak ding hi ci. Hih meeting sungah tua sungah na beisak kei a na paikhiatpih a na ken kawikawi leh nang pen maw na sungah hong nene dingin, hong lungkim losak dingin, lungtang natna hong kuan dingin, na sin khang lai dingin, tua thu a kigen kha pen vok sang kah lian ding ci ei. Tua hi takteh tua ahih manin ah ka cinopna suakta takin genin, deihna tawh genin, Jesu na sungah tam in ah thu na gen leh mite in gupna thu tel zaw lai ding hi ve aw. Tua hi takteh en pen gen nuam na piang in ah, a Jesu pen lak nuam lulu, i nasepna lak nuam lulu, eima ni kisakna lak nuam lulu ci a, a kua pen a koi pen paw ding hiam om thei lo hi tak, Jesu bek pulak ding ni tuni in ah. Tua hi takteh nang tua Jesu kipulak leh Jesu nang hong dawntuah gige, mi tawh na kibat lohna maw, mah zong Topa nang hong dawntuah nuam in, Topa nang hong pom nuam in ah, nang pen mi tawh a kibang kong it ngiat hi baw ci a, tua numeinu pen a tuam kimuhpih vilvel mah bangin nang pen Topa a tuam takin hong kimuhpih vilvel ding ahih lam a thagen phawk ding ni. Tua hi takteh Topa nang maw a special taka hong kimuhpih hi. Tua nungah ni ne hoi teng pai in ah kei nu tua taka hi na Topa ICU hang maw kei tua khia tak ciang a ka na cin. Khanthum gen ahi ve. ICU cih khawng bang ahi tam cih kei ka ngaihsut tak ciang a, operation te special a na khat khit tak ciang a, tama na khantung nai lo ding. Tua pen special dan ahi dia. Tua tung hong kikoih in ci. Tua hi takteh tunin ka gen nop pen nang pen maw a tuam pian na hih leh zong na ut dan hong tuam pian, Topa'n a tuam pian kimuhpih ding hi ci a thagen phawk o. A tuam pian kimuhpih takteh tuikhuk kiang khawng hi din, tua na neih zong na hi kei khawng ci kha lai ding hi guai. Tua hi takteh tua zong na hi kei, na thangpaihna khawng in di hong ci kha lai mai thei teh. Tua pen suakkhia phot ding ni, Topa man sungkhia ni. Tua khit tak ciang mipite kiang bang ci a ding ve, ka lai in ka gamtat na sa teng hong thei Pasian hi Messiah hi maw lo, hong pai hi maw en nih ne a cih takteh mite in a gamtat na sa teng a thei ci tak ciang aw, hih nu nangawn a maisak pa ettang mai, hih nu nangawn a it pa kua hi a, ka lai kei zong mu nuam hi a ci uh hi. Tua hi takteh nang nangawn hong it pa, nang nangawn hong maisak, nang nangawn theih loh leh nang nangawn i sep theih loh, sep zawh lohte hong sepsak, hong kalsuansak ding a Pasian in ah thupha piak takteh tua sungah na sep takteh tua in ning khawm zo bek ding hi ei ci a thei lo hi. Ka gengen mah hi hong kizui lo ci khawng hi kei hen la, ka gengen hi na hi kei hen la, i neih nak leh tua tungtawn mi in hong sem ding hi. Jesu Khrist in hong makaih nak leh tua in ah hong gualzosak ding hi ci tuni in ah tu sun in ah i message hi hen la, nakpi takin ah ka lungdam. A hoih sunsun om leh i upna kipung mun in Topa thupha hong piaksak ta hen. Amen.